Dengan maraknya kasus penyebaran infeksi saat ini, kami dari Komite Pencegahan dan Pengendalian Infeksi RSUD Pasar Rebo akan memberikan edukasi cara etika batuk yang baik dan benar, serta cara memakai dan melepas masker yang benar. Cara memakai dan melepas masker yang benar. Keluarkan masker dari kemasan. Perhatikan sisi dan warna. Warna hijau atau biru menjadi sisi luar, sedangkan warna putih merupakan sisi bagian dalam. Masker bedah yang beredar di pasaran umumnya memiliki dua macam pengait. Pertama, pengait telinga. Kedua, tali pengikat, yakni masker ditempelkan pada area mulut dan hidung, kemudian tali pengikat atas dan bawah masing-masing ditarik ke kepala bagian belakang, lalu diikat. Tekan bagian atas masker supaya mengikuti bagian hidung dan tarik sisi bawah masker ke dagu. Cara melepas masker yang benar. Lepas masker yang telah digunakan dengan membuka ikatan talinya, lalu buang ke tempat sampah dengan hanya memegang tali. Cara pemakaian masker yang salah. Gimana tadi sama dokter itu? Gimana? Bukan seperti itu cara etika batuk yang benar. Siap, Dok. Mari saya ajarkan. Cara melakukan etika batuk yang benar adalah ketika kita batuk atau pilek, kita gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung kita seperti ini. Setelah itu, tisu yang telah kita gunakan, kita buang di tempat sampah. Setelah membuang tisu, kita lakukan kebersihan tangan menggunakan hand rub sebanyak 6 langkah. Atau jika kita tidak mempunyai tisu, kita bisa menggunakan dengan bagian dalam seperti ini. Ya, mengerti ya Dek ya? Jadi kalau Adek merasa batuk, gunakan masker. Akan saya berikan masker, Adek pakai. Akan dipakai maskernya.